Mon dhâddhi manossa, iyâ jhâ' bi'-mambi'. Mon dhâddhi manossa, iyâ jhâ' dhâl-makadhâl. Mon dhâddhi manossa, iyâ jhâ' bu'-mabbu'. Pamanossa sakalè. La jhâ', coba, sampèyan onèng lakona sapè. Ngakan, akemmè, acalathong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba volumenya dinyaringkan, Mas. Bassnya itu kecilkan. Arè kan lanyèngan diesel ghi, Cong. Coba cek volume treble-nya dibuka. Itu kan middle yang dibuka, treble. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Hidup di masa pandemi virus corona akadhi samangkèn. Tidak semua kerumunan dan pengajian mendapatkan izin. Rangkaian kegiatan pengajian Isra Mi'raj satu bulan ini, kaulâ ada 17 pengajian yang digagalkan. Gumuk Mas, di Balung, tamaso' jhughân di Tanggul, di Bangsal, nèka Jember banyak gagal. Kemudian juga Jelbuk nèka Sukawiryo juga digagalkan. Alhamdulillah, neng daerah Rejoso ka'dinto nèka ghi. Oh, Rejo Agung. Iyâ, Rejo Agung. Aman. Kaulâ Jember, kaulâ senneng. Walau sebenarnya kami tetap memperhatikan protap kesehatan. Protap kesehatannya itu mestinya tetap memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan. Kaulâ nyambi masker. Coma karna sampèyan ta' ngangghuy, ghi leppas kèya bân kaulâ. Artèna apa? Ngadu kebbal, ghi dinna' rè satèya. Sè ngadu kebbal. Mon ghulâ èocol, saya lepas, itu karena saya sudah memenuhi syarat. Social distancing kedua, observasi kedokteran. Arè jaraknya 1 meter. Virus nèka bisa alonca' mon sameter. Lah ghulâ ka sampèyan 3 meter. Dhâddhi mon ka ghulâ ghi ca'-lonca'an nèka virus nèka. Mangkana bân ghulâ lepas ya. Tapè mon sampèyan, po' satompo' sampèyan. Ta' dâpa' sameter. Lah, makanya ketika kemudian ikhtiar itu sudah kita abaikan, masker lanjâ', social distancing lanjâ', satu cuma harapan kita, ad-du'a silahul mu'minin. Doa itu adalah senjata bagi orang, ngèrèng adu'a sareng. Mudah-mudahan kita diselamatkan dari virus corona. Kita sudah abaikan yang tadi itu, kita berdoa, sè andi' salamet, sè matoron panyakèt, termasuk yang mencabut penyakit itu juga, payakin. Salah satu doa itu apa, Kiai? Salam. Dhâddhi ghulâ mon ngolok salam, "Assalamualaikum," itu doa. Moghâ-moghâ panjhennengngan èpasalametta, langsung sampèyan jawab, "Waalaikumsalam." Èngghi, ghi, daripada. Coba saya ulangi lagi. Ngabâs mon bâdâ kèyaè apidato, jhâ' nondhu'. Dan mon nondhu', ngèdhep sampèyan. Sampèyan paya, laèn, pon. Ngabâs ka ghulâ. Ghulâ ghellâ' nèka sèttona ghulâ pon dâri Jember, Pak. Mangkèn ka'dinto dhâggi' malem sampèyan coba entar ka Bânasarè. Ada pengajian akbar gini, di lao'na ghânèka. Kaporan. Ghânèka dhâggi' kaulâ pidato ka'issa'. Kemarin masih dari Pontianak 8 hari. Lanjut ka Madhurâ kaulâ 5 arè. Lanjut pas ka Banyuwangi. Sampè' mangkèn kaulâ 12 arè adina pesantren. Kaulâ adina lembaga pendidikan, kaulâ adina pesantren, sè langkong nèser kaulâ adina ma' nyaèna 12 arè kaulâ. Ini barusan saya selalu, saya selalu ini pegang HP dari tadi, dia selalu tanya, "Ma' nyaèna, Kak," gitu loh. "Posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya," saya gitu. Dâ' iyâ carana. Mèlana para sadhâjâ. Mangkèn adu'a ka Ghustè Allah. Ghustè Allah. Ghulâ, empèyan, kabbhi sè hadir nèka, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Coba sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cong, bân neng na' ta' para' bân rong putèng. Ghulâ kaadâ'ânna sakejjhâ'. Nèka ta' ngennalè ka ghulâ. Dinah la, bân can bâ'na nyuting dâ' roma dhâggi'. Ah, kok toju' dâ' iyâ. Sini, Nak, sini. Ya. Dâ' iyâ kèya la, biar masuk syutingan, Nak. Nanti pasti viral, mon bân Kè Malik dâ' viral pasti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu qala, "Ya bunayya la tusyrik billah, innasy syirka la zulmun azim." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, segenap jajaran pemerintah setempat, kepala desa atau perangkatèpon yang hadir atau yang mewakili sè bâdhân kaulâ ngormatè, Sohibul Hajah, Bapak sapa? Bapak Santoso, sekeluarga yang tentu hari ini cukup berbahagia. Ada anak kecil di samping kiri saya. Namanya siapa, Nak? Gio. Nèka sè èsonnat mangkèn, èkhitan. Mudah-mudahan oleh Allah akan dijadikan anak yang soleh. Jamiah hadrah yang saya banggakan, hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Berbicara persoalan anak, ini adalah amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu tazkirah peringatan kaulâ ka panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' ter-pènter ghâbây ana' mon ta' toman cerdas. Mon ghun pèra' aghâbây ghâmpang. Tapè macerdas ana', mengenalkan anak terhadap ajaran agama Allah jauh lebih sulit daripada cuma membuat. Perhatikan, kalau anak suatu saat salah pendidikannya, aduwwal lakum, suatu saat anakmu akan menjadi musuh besarnya kamu dalam kehidupan kamu. Tidak jarang anak bisa masetruk rèng seppo. Ketika mereka salah didikan, arè dhâng-kadhâng pènterra-pènter, tapè dhâng-kadhâng matompesan sertifikat tana rèng towana. Para' setruk omong arè rèng towana. PPKB paghâdhi ghemmet dâ' sakalè. Lah, bagaimana caranya, Kiai? Makanya didik anak untuk paham dan mengerti ajaran agama Allah. Caranya, syukuri. Akabin andi' ana', syukuri. Kalau tidak karena kuasa Allah, du sapa? Profesor mana? Insinyur mana yang berani taruhan? Sesuatu yang paling hina menjadi makhluk yang mulia. Ghulâ bân sampèyan kan dâri mani. Sperma. Onèng kan ka mani kan? Ah, ma' ta' patè nyaot. Ngabâs. Sampèyan è dâlem sarongnga kan bâdâ alat kelamin. Nyamana zakar. Zakar itu artinya tanda kelelakian. Bentuknya nga' mik. Bâmara ngabâs. Bâtina jhâ' ghu-nongghu sarong ngabâs engko' bhâi. Arèya kan cè' ta' bânta' khitanan kan, nyunnat. Cè' ta' bânta' rèya. Zakar rè kabbhina rèya. Dâri attas ka bâbâ arèya zakar, tanda kelelakian. Cuma kalau dirinci di kitab, tanqasimu ala salasati aqsam, terbagi atas tiga bagian. È attas rè nyamana hasyafah. Bâdâ thak-cèthak nanga' rèya rè. È bâbâna rèya dhâggi' mim maqtu'iha, pas bâdâ èr-lè'èrna. Dâ' bâbâ rèya daurna. Bâ, mara kèdingngaghi, Pa'. Anapa ma' sampèyan neggu'-neggu' sarong? Pola tadâ' lè'èr sampèyan. Lah, ko' ghi' ta' abhâsa khitan kadâ', abhâsa ana' kadâ'. Sè kalowar dâri zakar rèya ada empat. Ma', air, ada empat. Sè kalowar dari satu lobang ini. Ada baulun, ada kencing, ada madi, ada wadi, ada mani. Bâdâ pa'-empa' sè kalowar dâri. Yang tiga itu najis, Bapak. Baulun, kencing najis. Madi, najis. Wadi, najis. Illal maniyah, kecuali mani, suci. Kenapa mani itu suci, Kiai? Karena mani itu khilqah, asal kejadian manusia. Andai saja mani itu najis, berarti empèyan kabbhi tercipta dari sesuatu yang najis. Padahal Allah adhâbu è Qur'an, "Walaqad karramna bani Adam." Sungguh telah Aku muliakan seluruh cucu Adam itu. Sampai pada proses kejadiannya, èpasoccè bân Allah Subhanahu. Nèka èlmo. Enga' napa bhidhâna kemmè, madi, wadi, bân, harus jelas, ini fikih. Kalau kencing, itu panjang keluarnya. Gideren, Pak, kemmè ro. Bân jhâ' èpajelas dhâggi' pas mandi kalowar kemmè, biar. Sala kalowar mandi, araop ghun, biar. Mara èpajelas. Ada madi. Madi itu bening, lentat. Dan biasanya itu keluar tatkala manusia hampir terjadi ejakulasi. Hampir terjadi puncak kenikmatan, madi rè keluar kèya. Kayak lendir itu. Itu najis juga itu. Ada wadi. Wadi ini kekeruh, amis, hampir mirip dengan mani. Tapi biasanya ini keluar tatkala manusia terjadi puncak kecapean, nèka mesti mabecca sarong. Pas kerrè. Itu bukan mani. Lah, kalau mani itu beda. Lahzatan, keluar arè cepet. Tres, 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 dâ' iyâ, Pak. Tandhâna apa, Pak? Lo'-lo', Pak. Nah, aro mani berarti, ro. Maka tèkèrè tor ko' ta' kèra labât. Bukan karena ta' bângal, cè' la ta' andi' ora' berarti jiyâ la. Jiyâ mani berarti. La, ghulâ nèng-konèng è Qur'an. Arapa mon mani rè ma' santa' pakalowara? Lahzatan. Terus, terus, deh. Kenapa? "Ma khalaqta hadza batila." Allah menciptakan sesuatu itu tidak ada yang sia-sia. Termasuk mani keluar santa' nga' rowa, karena itu bisa menembus dinding rahim perempuan. Jadi, rèng binè' itu ada rahim, dan rahim itu ada katupnya. Dan katup itu tidak bisa terbuka kecuali mani nèka santa' keluar. Terus ini, cedhâdhân, Pak. Tersingkap sedikit katup, satu sel saja masuk ke dalam rahim. Satu sel saja. Itu nanti menggelantung di dalam rahim. Terros tong-ghâlâtongan mani rè. Akhirnya dhâggi' tageppok dengan indung telur perempuan. Itu yang dimaksud di Quran, "Wa khalaqal insana min alaq." Allah menciptakan manusia dari sesuatu yang menggelantung dalam rahim. La, dhâggi' sala tageppok sperma rèya bân indung telur, cekka', Pak. Cekka' rè, kentel cekka', Mas. Ghâli rè, terus membesar. La, mangkana orèng mon la hamil, arè biyasana dhâggi' modâl, muntah. Kenapa? Yang asalnya rahim tidak ada isinya, pas terus berkembang besar. Enga' jempol, jân rajâ, jân rajâ, jân enga' tellor, modâl rèng binè'. Ketika diperiksa ke dokter, dia pucat, "Kok nggak enggak makan, Dok? Udah makan berapa kali muntah." Periksa bân dokter, èolok lakèna, Pak. "Sini, Mas, mana suaminya?" "Ini loh, Pak." "Kenapa?" "Selamat, Mas, ibu hamil." Nah, berarti la hamil. Lah, dhâddhi mon rèng binè' andi' indung tellur. Yang namanya betina pasti bertelur. Termasuk wanita ada indung telur. Mon rèng lakè' ta' andi' tellor. Dhâddhi dhin empèyan ghânèka. Sè abhârengngin sè nga' mik rè. Ghuru bânnè tellor, lor-telloran. Jhâ' pateddhâs, jhâ'. Tadâ' ra'-mèra'na jârèya. Ghânèka kompresor empèyan ghânèka. Bâdina jhâ' neggu' sarong, apa sengko' bhâi. Atas kuasa Allah, la man niriya asala. Siapa yang berani taruhan? Coba. Sperma itu walaupun suci, jangankan dijual, bâgi ka tatangghâ dâ' sè endâ'. Mim ma'in mahin. Manusia itu tercipta dari air yang hina. Jangankan dijual aèng mani, èbâgi ka tatangghâ ta' endâ'. Mon ta' parcajâ, empèyan coba. Aèng mani empèyan sabâ' ka lèbâr, pakalowar sabâ' ka lèbâr. Patabâr ka mabârâ', matèmor, ka kaalè'en, "Ya', Lè', pola endâ', Lè'." "Apa, Ka'?" "Tang mani rè, Lè'." Mon ta' èkacar bân bâr-lèbâr sè ngoca' ghulâ empèyan. Ini adalah asal kita. Lalu apa yang harus kita sombongkan? Jhâ' empèyan dari sesuatu yang tidak ada artinya apa-apa. Dan menjelma atas kuasa Allah, "Summa khalaqnan nutfata alaqah," sperma 40 hari kemudian menjadi segumpal darah. "Summa khalaqnal alaqata mudghah," 40 hari kemudian menjadi segumpal daging. "Summa khalaqnal mudghata idhama." Daging kemudian diberi tulang belulang oleh Allah. "Fa ansya'nahu khalqan akhar." 6 bulan lahir, 7 bulan lahir, jadi manusia. Dhâddhi, "Wa aqallul hamli sittatu asyhurin." Paling sedikitnya kehamilan itu 6 bulan. Itu istiqra Imam Syafi'i dalam kitab Zubad. Normal 9 bulân, 10 bulân. Paling abit kehamilan 4 taon Imam Syafi'i ada dalam kandungan. 4 taon Imam Syafi'i. Dan tetangga saat itu ada sè 4 taon kèya. Dhâddhi andi' ana' du'ân hamil 4 taon, 4 taon, 8 taon. Dhâddhi mon mangkèn komba' hamil 18 bulân, 20 bulân, sataon, jhâ' takerjhât. Jauh sebelum itu ada orang hamil 4 tahun. Ngaghâli bâgi? Lalu persoalannya sekarang, semua yang mencipta itu proses dari mani bisa dhâddhi manossa atas kehendak Allah. Pas èpadhâddhi manossa ghulâ bân biyân. Alhamdulillah. Èngonjhângaghi tatangghâ pas bân Pak Santoso. Èngonjhângaghi Kè Malik. Bentuk syukur ini. Bentuk syukur dan tolak bala anak yang dikhitan ini. Ma'lè ghulâ bân biyân padâ salamet odi' è dhunnya kantos ka enga' mon andi' ana' salameddhin. Anapa orèng ma' kodhu asokkor, Kèyaè? Empèyan èpadhâddhi manossa kala ontong. Makhluk nèka kan bânnya', Pak. Mesthèna empèyan sokkor, "Alhamdulillah, Ghustè, abdhina èpadhâddhi manossa." Mesthèna. Kala ontong empèyan ta' èpadhâddhi rèng-ghârângan bân Pangèran. Mara pèkkèr, Pak. Kala ontong empèyan ta' èpadhâddhi wong-ghuwâng bân Allah. Maè kala nang-tennang mèkkèr molaè ghellâ'. Kala ontong empèyan ta' èpadhâddhi kaddhâl bân Allah. Kala ontong empèyan ta' èpadhâddhi ngèrèngè bân Allah. Mon empèyan dhâddhi wong-ghuwâng, Pak, nasibbhâ nongngep ka calathong bân arè. Kala ontong dhâddhi manossa. Allah itu sangat mudah membentuk sampèyan pada makhluk yang lain. Ommatta Nabbhi Musa èsoro parcajâ ka Allah, Bani Isra'il nangtang ka Pangèran. "Bâ'na mon jhâ' andi' Pangèran, Musa, papaddhâng, ra, ko' terro tao ka Pangèranna bâ'na." Malolo, ta' lem yakin. Akhirnya bagaimana èbâsto bân Allah è Qur'an, "Kunu qiradatan khasi'in." Jadilah kau umat Musa qiradatan kera, khasi'in yang jelek-jelek. Seketika umat Nabi Musa berbulu, alonca' dhâddhi mothak sekarang. Itu umat Nabi Musa sè meller ka Pangèran. Masa' ghulâ bân biyân ghi' adhânte' abâstowan sè laèn? Sè mothak la bâdâ. Pas dhâddhi ngèrèngè ta' pakè du'ân songo sampèyan. Carana dâ' remma. Iyâ, mara. Ko' manjeng, Jong. Can bâ'en la nyuting, ta' nyuting, terserah ka engko'. Kèng, iyâ, ta' kèra bâjâri mon tadâ' ghâmbhâr engko' dhâggi'. Dhâddhi manossa, empèyan makhluk sè molja. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia, palèng bhâghus makhluk, ya manusia. Alhamdulillah. Pertahankan kamolja'anna empèyan dhâddhi manossa, kènè' pertahankan. Dhâddhi mon manossa, pamanossa sakalè, jhâ' nangghung. Paham kira-kira? Mon dhâddhi manossa, iyâ jhâ' bi'-mambi'. Mon dhâddhi manossa, iyâ jhâ' dhâl-makadhâl. Mon dhâddhi manossa, iyâ jhâ' bu'-mabbu', pamanossa sakalè. La jhâ', coba, empèyan onèng lakona sapè. Ngakan, akemmè, acalathong, tèdung, mella', ngakan boleh. Lalu apa bedanya manusia? Yang kerjanya mella', subuh ta' subuh, langsung ka pasar, langsung ka tegghâl. Yang dicari hanya makan dan uang. Ngakan, pas kennyang, ka WC, pas tèdung polè, mella', nemmen cabbhi polè, bhâko polè. Apa bedanya? Dhâddhi, orèng sè ta' endâ' asholat, orèng sè ta' endâ' apasa, orèng sè ta' endâ' ajum'at, kal an'am, persis mereka binatang, hanya bentuknya manusia. Karena mereka telah jatuh, tidak bisa mempertahankan kemanusiaannya. Dhâddhi, bân mon terro molja, jâgâ subuh, Pak. Ebbhu', Pak. Mon ngakan nyèyor, bâdâ ebbhu' apamèt ka sè andi' nyèyor? Enten, jujur bhâi. Bâdâ enten? Lalu apa bedanya kita? Sè ngala' nyèyor tatangghâ, pas ta' apamèt. Ya Allah, Anda telah merendahkan martabat dirimu sendiri sebagai manusia. Mon ebbhu' palèng du'ân sè kès-kès, Pak. Entar ka tegghâl, pas duwâ' sè bulong, bu' ro. Tapè mon pè entar ka tegghâl, pas du-tondun sè èlang, aro jâina ebbhu' sè mèkol lem-malem ro. Maaf, Nak, ya, biar dengar, ya. Mudah-mudahan kamu nanti kamu seperti saya. Tèkos. Mon ngakan bherrâs orèng, bâdâ tèkos apamèt ka sè andi' bherrâs? Mon tèkos palèng coma nèng satengnga cangkir sè èkakan, karna tèkos ta' cerdas. Èkakan èdina, la, la, car-kalacèr bherrâs orèng. Tapè mon orèng yang punya watak tikus, dia tidak mampu mempertahankan nilai kemanusiaannya. Bulog kedua, berapa ribu ton hilang milik negara. Èsempen ka ghudhâng laèn, Pak. Dhâddhi, manossa mon ta' ngangghuy syarè'at, manossa mon la ta' atoro' ajaran aghâma, ulaika kal an'am, di Quran itu. Mereka persis seperti hewan, bal hum adhal, bahkan mereka lebih sesat daripada binatang. Mon ajâm terro nyagiyâ, bâdâ ajâm alamar kadâ'. Bâ mara, Pak, jhâ' ghu ma' nyaot, sampèyan ta' tao. Nggak ada, kan? Èoser ajâm binè' rowa. Wah, sampè' nongngep dhâggi' sè binè'. Nah, sè la merrè, langsung aloca' ka paghâr ajâm lakè' ro. Pas cerrèng, nyapo' la dâ' iyâ ro. Apa bedanya manusia yang tidak lagi memakai syariat agama? Ana'na orèng mè' bâdâ apamèt ka embu'na kètèng ka bârâ' ka tèmor, èkèbâ kebun-kebun kopi, kebbu-tebbhu. Kemudian tatkala dia selesai melaksanakan zina, dia bercerita ke tetangga yang lain, "Merrè kok la, merrè la." Dia penampakan ayam sebenarnya. Cuma berbentuk manusia. Dan kelak di akhirat akan ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Syariat itu ada, Pak. Agama itu ada, Pak. Anda akan paham tatkala kematian akan menyusul Anda nanti. Baru sadar bahwa sebenarnya Allah itu ada. "Inna wa'dallahi haqqun." Sebenarnya janji Allah itu benar adanya. "Wa inna adzabal qabri haqqun." Sebenarnya siksa kubur itu benar adanya. "Wa innan nara haqqun." Neraka itu ada. "Wa innal jannata haqqun." Dan sorga itu ada. Maaf, Pak. Ghulâ ta' ko'-nako'na sampèyan. Maaf. Sè ta' parcajâ ka matè, torot. Matè dhibi' dhâggi'. Pot-rèpot jârèya. Paju la ta' paju, ta' tao nèng na' marè rèya. Sè pentèng rus-durus sè pidato kok. Ta' andi' pasaran, na' nyarè pasaran laèn kok. Pon. Mangkana, saudara, sapa nyamana? Nyamana bâ'na? Gio. Iyâ, ta' la loppa ka nyamana dhibi' bâ'na la. Gio. Moga-moga dhâddhi ana' sè saleh. Didik dari setia, Jang, ya, Pak. Sè wajib adidik ana' rè rèng towana. Mangkana jhâ' bân-sroba èghâbây ana'. Mon terro sè ghâghâ' ta' ghâmpang. Kè Siddiq Jember ngaghungè pottra 12 pottra, semua jadi ulama besar. Dari Kè Halim Siddiq, Faruk Siddiq, Zainab Siddiq, Nyai Zulaikha, Kè Faruk Siddiq, Kè Halim Siddiq, Kè Ahmad Siddiq. Dari embah semua pengurus besar Nahdlatul Ulama, lem-alem, sampai ka to-poton mangkèn. Alim. Ketika saya baca di biografi beliau, nyatanya Kè Siddiq ta' pernah apolong bân ma' nyai, Nyai Mardiah nèka, mon ta' mangatamaghi Qur'an nem kalè. Nem kalè ngatamaghi Qur'an, buru apolong bân ma' nyai. Lahirlah ulama-ulama besar itu. Sè amimpè sampèyan andi' ana' ghâghâ' mon ta' towa sakalè. Dhâddhi sampèyan mon tokar nem kalè ngatamaghi kan matè polè kèya. Mesthè bhântana matè polè. Sè ta' andi' tirakat. La, la, mon ta' bisa ngatamaghi, cokop maca sholawat, mon apolong bân sè binè'. Sholawat Nariyah, 4444. Dân sè binè'. Jhi, ta' bisa, jhi. Iyâ, dinah la ta' osa adu'a bilâ rus-durus, jhi. Iyâ, nga' rèya ollèna, Pak. Ngèco'an kopi, matompesan nyèyor, rè, padâ. Minimal Kanjeng Nabi ngajhârraghi, mon apolonga bân binè, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Itu aja baca. Malè ta' èambhungè sètan. Ta' onèng ghulâ, kè, jhâ' ghulâ ta' pernah mondhuk, kè. Ta' pernah maso' madrasah. Cokop maca bismillahirrahmanir-, sederhana aja. Ta' onèng, kè. Bismillah ghi' ta' tao. Iyâ, mon ta' tao maca bismillah, cokop maca bis, dhi bhâi la. Bis, rus-durus, Pak. Insyaallah, mon la rajâ dhâddhi sopir bis jurusan Banyuwangi bân Tebas. Ma' cè' ruwet ta' ajhâr aghâma. Lah, dâ' remma carana? Iyâ, mangkana engko' ngabâlâ ka rèng dinna' rè, Rejo Agung, ghi. Pola bâdâ sè alako ka Bali, pola bâdâ sè alako ka Kalimantan, pola bâdâ sè alako ka Malaysia. Tolonglah, kalau ibu itu akan melahirkan, binèna sampèyan ngalahèrraghina, molè, Pak, minta cuti saja sehari itu. Saat istri akan melahirkan, dampingi, Pak. Kepentingannya apa? Tatkala lahir, adhânè dhibi', Pak. Paling tidak itu penanaman ketauhidan sejak awal. Ini Islam punya ajaran. Lahir Bhayangkara, ya. Rumah Sakit Benda Bahasa Bhayangkara, tahu? Siapa dokter spesialis kandungannya siapa? Dokter H, tanya dia, agamanya apa? Kristen dia. Dokter Hari itu Kristen. Tidak mungkin orang Kristen adzan, karena Kristen punya cara tersendiri kelahiran anak. Hati-hati. Lahir ka dokter gede, Kiai, namanya saja I Gede Wayan, dia Hindu. Islam punya cara tersendiri. Jhâ' bâgi ka rèng laèn mon ana' sampèyan lahir, Pak. Sè tapè kan bâdâ satpam sè Islam, Kiai. Mè' èbâgi ka rèng Islam sè bâdâ neng è Bhayangkara. Iyâ, mon tao adzan. Èbâghi ka satpam, "Bâ'na Islam, iyâ?" "Iyâ." "Adânnaghi, yâ, ana'na neng Islam, jân, Pak." Allahu Akbar, Allahu Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim. Aro bâdâ adzan, tahlil, wah. Pategghes, Pak. Mon ka ana' rè pategghes. Toju' polè. Dhâddhi lahir ana', emban rekkep dan katakan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Gemetarlah bibir seorang ayah. Seraya dia menatap anaknya dan berkata, "Na', Tuhanmu Allah, Na'." Nangès rèng towana ngabâs ana', "Cong, Pangèranna bâ'na Allah, Cong," ngetter. Kan enga', enga' apa tang ana' paghi' sè la rajâ rèya. Dâr kowat negghu' ajhârân aghâmana Allah. "Ma ta'buduna min ba'di," apa yang kau sembah setelah kematian ayahmu, Na'? Ngabâlâ ka ana', Cong, bapa'na bâ'na rè Allah Pangèranna, Cong. Èbhu'na bâ'na Allah Pangèranna, Cong. Tatangghâ Rejjo Agung rè, Na', Allah Pangèranna. Lang-ulang kata Allah agar memori anak terekam dengan lafaz Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paham, Pak, ghi? Iyâ, mending dinna' la alako ka Jakarta, alako ka Bali, mèla ta' ngoca' eppa' la. Papamu, Na', papamu ini. Papimu, Na', papimu. Kor jhâ' bâli, pipamu, Na', pipamu ini. Berarti empèyan tarètan paralon, berarti mon nga' ghini. Bâh. Santai bhâi, yâ, santai. Aduh. Dhâddhi kabâlâ ka ana', Cong. Pangèran bân Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang pantas kau sembah dalam kehidupan ini, Na'. Sambi ciom ana' ghi' lahir. Tidak ada Tuhan yang pantas kau sembah. La ma'buda bihaqqin fil wujud illallah. Hanya Allah yang pantas kau sembah, Na'. Karena Dia yang menghidupkan kamu, Dia memberikan rizki kamu, Dia yang memberikan kehidupan padamu, Na'. Ayahmu akan mati, Na', tapi tenang, karena Allah yang menghidupkan kamu. Dâ' molaè ghi' kènè', rekaman ana' rè, mon ghi' nè'-kènè' ro, anu, peka. Dhâddhi matè ghi' ta' afungsi, tapi jiwa dan rekaman pendengaran peka, na'-kana' kènè'. Mangkana jhâ' amonyè bân-sobân mon ka ana', ngemban ana' bu'-ebhu' pabânnya' maca sholawat. Agar tidurnya anak ditemani oleh malaikat Allah. Ya Rasulullah, salamun alaik. Sala tèdung. Set, kok, set. Na', ter dâpa' ka Mekka paghi' bânnya'. Ya Rafi'asy sya'ni wad daraji. Èkeppel. Atfatan ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karomi, di wal karomi. Deras mengalir air mata ibu, ta' nèng tambâ, Pak. Wah, nanjur aèng mata ibu. Acerrèng ibu, kop-cokop ibu sè ta' dâpa' Mekka, Na'. Tapi tidak untuk kamu. Lo malolo ibu, Na', sè ta' dâpa' ka Rasulullah, ka Madinah, tapi tidak untuk kamu, Na'. Kop-cokop ibu, Na', sè ta' dâpa' Mekka Madinah. Pahalonca' eppa'. Engko' polè sè ta' dâpa' lè. Atolè embu'na, sapa sè bâta bân bâ'na? Yâ, ko' abhânta bân ana'. Pahèduding pan mon bâ'na ta' kèra dâpa', jâ. Rajâ otang mon ghi' sè dâpa' bân bâ'na. Pan nangès pan. Ya Rabbana, ya Rabbana. Nangès, Pak. Betul kata ibu, "Ko' jhâ' ta' dâpa' ka Mekka, Na'?" Can eppa'. Sè mènyom ana'. "Ko' palèng jhâu ghân kottha bârâ' rè bârin kennarè." Èsemprot Covid ko' buru polè ka Sukosari ko'. Ta' dâpa' ka Juanda kana ko', Na'. Nah, sè bâ' ta' libur sakalè. Jhâ' anyanyi. Nada-nada yang kurang baik, lagu-lagu yang kurang baik, tolong jangan didendangkan di depan anak, memori anak peka. Tegghu' ana' bân sampèyan. Haredang, haredang, haredang. Pahalonca' eppa'na, Bah. Panas, panas, panas. Para' bâdâ corona mon arè, Bah. Ta' bisa, jhâ'. Ta' bisa. Dâremma sè bhendher, perbanyak baca sholawat. Atau subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Mestinya. Abhâreng pa' embu', Bah. Allah, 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 ya Allah. Kalau begitu, tidurnya anak pastikan ditemani oleh malaikat Allah. Cong, Pak Santoso, ini amanah titipan dari Allah. Bâlâi Quran, kenalkan anak ini terhadap ajaran agama Allah. Kabâlâ, Cong. Sè maodhi' bâ'na rè Allah, Cong. Dâ' iyâ rowa, bhântaè, dâ' iyâ. Sè aberri' rejekkè rè Allah, Cong. Eppa' rè, Na'. Arè makhluk Allah kèya. Sèttong sa'at bhâkal matè ko', Na'. Adina bâ'na, Na'. Tapè bâ'na ta' osa sossa, Na'. Karna sè maodhi' bâ'na hakikatta Allah, dâ' iyâ, Cong. Akhèrra ana' sala rajâ rè pas atanya ka bâ'na, pas, "Sèra Allah nèka, Pa'?" Dâ' iyâ mestè. Jawab, kan bâ'na, Pa'. La, iyâ jârèya, Cong. Ara ètemmowa dheng-ghendheng neppa'an mon arè. Sèra Allah nèka, Pa'? Ya Allah, Na'. Bângki sèra ko'. Mon la atanya nga' rèya, Cong, tè-ngatè ka ana' la. Dhung-tèdhungan eppa'na Santoso rèya, èentarè bân ana'na. Ghi, yo. Sambi sot-kosot kopèngnga eppa'na. Iyâ, Pa'. Enga' sèra Allah nèka, Pa'? Nyaodhâ' remma. Ta' nyaodhâ' remma. Èjâwâb abâ' ta' tao. Ta' èjâwâb abâ' todus, karna ana' sè atanya. Apa can Pa' Santoso? Soghâ', Na', soghâ' Allah rè, Na'. Arè omah tao berarti rè la. Para' tèdhungnga. Atanya polè ghi, yo, Pa'. Pernah tatemmo bân Allah, Pa'? Nah, ini kan pertanyaan lucu. Tapi akan ditanya mesti dengan anak ini. Ini serius loh, Pak, bukan lucu. Jawab sebagai orang tua. Pernah tatemmo sampèyan, Pa', bân Allah? Arè mon teppa' ka rèng towa sè ta' tao, pas ètegghu' cangkemma ana'na, "Tèdhung, Cong, tèdhung, jhâ' tanya malolo." Lah, mon nga' jiyâ bân dhuli mèkkèr, la, èsabâ' ka pondhuk bhâi engko' ana' rè. Ma' masih bâk-berrâ' partanya'anna ka budi rè. Dhuli kèbâ ka kèyaè, Cong. Ka'ènto, dhu, abdhina cè' pellengnganna, Kèyaè. Ri'-bâri'na ana' ka'ènto pas atanya, "Pasèra Allah?" Abdhina ta' onèng, Kèyaè. Marè ka'ènto pas lanjut atanya, "Enga' pasèra Allah?" Saporana, Kèyaè, abdhina nèng ma' onèng, pas èkoca' soghâ' pagghirân sareng abdhina. Marè ka'ènto pas ghi' atanya polè, Kèyaè. Pernah tatemmo bân, Pa', bân Allah? Ghulâ pas ngoso' ka ana', Kè. Mangkana abdhina samangkèn ghulâ ghu ngèndhing ka ajunan. Èpamondhuk ka ka'dinto, Kèyaè. Pamahamaaghi ana' ka Ghustè Allah. Ma' hebat pertanyaan iyâ. Apa jâ' pertanyaan? Pasèra Allah? Enga' pasèra Allah? Pernah tatemmo? Pun, ta' kèra, Cong, ma' bâk-berrâ' ana'na bâ'na. Mon kèra-kèra ta' tao kèyaè, kèyaèna, dhuli pinda, Pa', ka pesantren. Ah, ma' padâ ghendhengnga bân ko' rè maksudda. Akhèrra sabâ' ka Nur Syam. Pondok Pesantren Nur Syam Beringin Takarak. Pengasuhnya KH Abdul Malik Sanusi. "Assalamualaikum," can Pak Santoso. "Ayolah, abhâkta pottra ka'dinto." Apa sè pèkol iyâ? Kopi ka'dinto, saton ka'dinto, Kè. Bagus. Ka'dinto tanya pasèra Allah, "Dimma ana'na bâ'na?" "Pasèra Allah?" Allah itu nama suatu zat, Nak, yang mencipta, nama lainnya Al-Khaliq, yang menciptakan kamu. Allah itu lafzul jalalah, nama zat yang menciptakan kamu. Enga' pasèra Allah, Kèyaè? Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah rèya ghâghâ, na'. Laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada satu pun yang menyerupai Allah, na'. Tidak sama dengan kita dan yang lain. Pernah tatemmo sampèyan bân Allah? Ketemu tidak, na'. Tapi tanda adanya Allah itu ada, na'. Sama dengan saya mengatakan ini, na'. Gelas ini ada enggak, na'? Molaè ajhârin ghiyo engko' la. Apa, Cong? Gelas rè bâdâ apa enjâ'? Bâdâ. Mon pas engko' ngoca' gelas rèya tadâ', Cong, bâ'na parcajâ enjâ' ka engko'? Gelas rè bâdâ apa enjâ'? Pas ko' ngoca' tadâ'. Iyâ. Jhâ' bhârâng bâdâ ko' ca' tadâ' embiyan, Kèyaè. Ini namanya mustahil akli. Akal tidak menerima kalau sesuatu yang ada dikatakan tidak ada. Iyâ, jhâ' bâdâ ko' ca' tadâ'. Lah, iyâ kan bâdâ, na'. Mon rè bâdâ, na'. Engko' atanya ka bâ'na, gelas rè bâdâ dhibi' apa bâdâ sè aghâbây, na'? Ghi mestè bâdâ sè aghâbây, ghi ta' kèra bâdâ dhibi'. Sama dengan saya tanya sama kamu, alam itu ada enggak, na'? Langngè' rè bâdâ enjâ', na'? Bâdâ. Tasè' bâdâ enjâ', na'? Bâdâ. Lalu saya tanya, kira-kira langngè' bhumè rè bâdâ dhibi' apa bâdâ sè mabâdâ, na'? Ghi mestè bâdâ. Siapa sè mabâdâ? Itulah Allah, na'. Sèra Allah, Kèyaè? Dialah yang punya sifat wujud. Dialah yang punya sifat qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, 20 sifat Allah. Kalau ingin kenal Allah kamu, mondhuk, ta' cokop 10 taon, Cong. Mondhuk. Apa can ghiyo? Ghu, sèpa' ko' andi' kèyaè mon satèya rèya. Eppa' ro gendheng nor ko' bengko' malem dâ' iyâ, Pak, dâ' iyâ. Sèpa' dâ' iyâ. Sè bân serobal. Mangkana, Cong, bhender cerdas, iyâ. Ma' soko' mèra, na', pola PDI bân, na', enjâ', na'. Para hadir, para rabu, mangkèn khitan, mon. Ghellâ' pangantan, mangkèn khitan. Nyonnat nèka kadhi ponapa, kèya? Nyonnat rèya kuluf, cèthagghâ rèya, hasyafah rèya kan bâdâ lebbina kolè'. Enga' tèkos juling rowa, bâk loncong kaadâ', sè kettok kolè'en, Pak, kuluf. Kolè' sè notobhân hasyafah. Ghânèka sè èkentat, srat, èkentat ka attas, pas èkettok, dres. Paddhâng, Pak, salèrana sè molja, paduka yang mulia. Sè molja, ji. Jârèya molja. Ghâtel, mènta ghâru. Sala loka èkeppaè. Nyè-nganyè lakona. Jhukemmè, aterraghi. Mèkkèlè presiden, aterra dhibi'. Èpèkol Satpol PP-na dâ' mon ngajhi. Ajârèya molja jiyâ. Andi' karep dhibi'. Kadhâng-kadhâng orèng atèdung ghânèka na odi'. Kan berarti ta' nyantol bân orèng. Pendhânan mon tèdung, orèng abhâjâng ghânèka na odi'. Orèng ngoso', "Ya Allah, ma' odi' tempat abhâjâng rè kodar." Lah kan? Rep-karep dhibi', hèlap jhât odi' dhiyâ. Mangkana dhâggi' ngonjhângaghi orèng khitanan, odi'na dhâr-bhendhârrâ, matèna dhâr-bhendhârrâ. Karena ini risiko, Pak. Risiko, Pak. Zakar itu, pelanang sampèyan ghânèka risiko. Selamat enten sampèyan dâri ghânèkana. Sekali sampèyan melakukan zina, 70 tahun amal bagus dihapus oleh Allah. Pabânnya' sedekah sampèyan, Pak. Pabânnya' zakat, haji sampèyan, Pak. Ngatamè Qur'an bân arè. Azina sekali lonyo sampèyan dihapus bân Pangèran. Ma' sossa sampèyan. Kaènto sakalèyan, sakalèyan. Mon lèma kalè, ya kalè dhibi'. 70 kalè, ya, 350 taon, sampèyan. Omor sampèyan neng 60. Cenderung ke neraka. Carana segera bertaubat kepada Allah. Allah masih mengampuni dosa. Kor payakin, an-nadam, menyesal. Ya Allah, dâ' iyâ, Bah, pasa'an marèna. Ghustè, nangis. Abdhina ta' marèna polè, ampon, Ghustè. Jhâ' nyèng-ranyèng, Kor. Temmo tatangghâ tata' sampèyan, Pak. An-nadam, menyesal. Dinah makè rajâ dhusa, abdhina pezina, Kè. Abdhina rampok, abdhina malèng, Kè. Bâgi bisa abdhina bâli ka Ghustè Allah. Allah itu Ghafurur Rahim, masih mengampuni dosa. Yang penting, empèyan endâ' atobhât, endâ' kembali, dan tidak mau melaksanakan pengulangan kembali, Pangèran senneng ka empèyan, Pak. Mangkana Ramadan dântè'na, sot-kosot dhusa bân taon. Rampok, malèng, bhâjingan sakalè mon Ramadan pajembhâr, ya Allah, ghi' èberri' bâkto ko' asapora ka Ghustè Allah. Malem Ramadan, tompo', ca-kancana padâ malèng bân rampok. Bâdâ 40 orèng. Lèng-malèng sè bâdâ neng Sumber Wringin, Sokosarè, tompo', èsoklè dimma kan bânnya' rowa. Sè ma' onèng biyan kèyaè. Iyâ, kèyaèna lapas ghulâ, Pak. Ghulâ sèkot ngèssè'è. Neng è lapas Jember bân Debessa. Dhâddhi ghulâ onèng sèra sètan, Pak, sè onèng. Dhâddhi mon her-deher kita ètahan, kok ta' tao, jâ. Mon sè kakap kellas, lu tao, kok. Karena dia mesti berguru ka Ki Malik. Tompo', Pak, sara Ramadan, Pak, pidato, Pak. Neng ca-kancana padâ malèng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudaraku, sesama maling yang saya muliakan. Aku bangga dengan kalian." Si pidato nèka gini, Pak. Selama 1 tahun ini grafik pencurian drastis meningkat luar biasa. Tompes dâ sepèdana orèng, jhâ' bâ'ân kabbhi. Tompes pè-sapèna orèng, jhâ' bâ'ân kabbhi. Tompes or-nyor orèng, jhâ' bâ'ân kabbhi. Tapi khusus besok, Syahrul Karim, bulan yang dimuliakan oleh Allah. Wah, ngetter katowana malèng rèya. Sacor-ancor nangko' bân bâ'ân. Sasak-rosak nangko' bân bâ'ân. Demi Allah, padâ terro maso' sowarghâ. Bhender apa enjâ'? Betul, Bos. Oke. Amankan puasa. Amankan orang yang tarawih. Tidak ada kata mencuri lagi bulan Ramadan. Steril, tidak ada pencurian lagi. Pokoknya hormat Ramadan. Besok ketemu di masjid bersama, tarawih bersama. Siap, Bos. Malaèkat ghi' andi' catetan bhâi. Huh, masè ghâghâ orèng rè makè malèng. Pas tarawih, Pak. Pas nèkang pabhâjângan nang yâ. Yâ, terro bunte' bân ana' buwâna nèkang kabbhi neng masjid. Sè biyasana oso' 50 masjid, ghâghâr ka oso' neng 17. Bisa la nèkang kabbhi dâ' iyâ. Setelah takbir, Allahu Akbar. Ca'na ana' buwâna, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang bos sè masjid." Dinah makè la ta' patè tao maca ayat. Dinah makè la ta' patè malebak sak-rosak. Sè pentèng endâ' abâli ka Ghustè Allah. Sè pentèng endâ' abâli ka Ghustè Allah. Ada penyesalan diri. Maka Allah Ghafurur Rahim akan mengampuni kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Amin, ya rabbal. Ya la wajib ki hokomma ki asonnat nèka. Dhâddhi mon bâdâ orèng Islam pas ta' asonnat dhusa. Carana ghânthas kabbhi. Mon misal teppa' ka dokter sè ta' patè tao, ta' patè muslim, ta' tao carana. Pas ètajâ', kettok, pas ènga' mik rèya. Saparo dhâggi', kalowar dhâggi' saparo rèya. Saparona totop, ghânèka ta' sah. Lakukan khitan ulang kembali. Kan ghulâ èpajellas, maklè empèyan ghun-nèngghu marèn molè. Dhin empèyan ghu-tèngghu tang dhi' rèsa apa enjâ' tang dhi'. Mon kèra-kèra empèyan ragu, ngo'-ango'an langsung atanya ka ghulâ bhâi. Entar ka compo' ghulâ. "Assalamualaikum." "Apa, Cong?" "Matawa ka'ènto abdhina, Kèyaè." "Essa ponapa bhunten ka'ènto?" Ghulâ cè' dhi' mèja, "Panyalpang, panyalpang, coba pakalowar." Ya, Bos. "Ya Allah, ma' dhâbuk dhin bâ'na, Cong." "Èngghi, ampon pemain lama ka'ènto, Kèyaè." Iyâ, èghu-tèngghu engko'. Arè essa rè, Cong. Kèng coma rèya, ètombuwi ko-buko anyar dhin bâ'na, dhin. Dhâddhi ghulâ nèngghu ghânèka dhâggi'. Dhâddhi kodhu cè' ghânthas, Pak, ghi. Pon, nèka ghulâ makè dâ'-kandâ'ân nga' nèka sajjhâm, pon. Mon èterrossaghi, mèn maghrib lèbât dhâggi'. Dhâddhi makè sakonè' terro jhâ' manfaat èngghi. Empèyan mon kèra-kèra ghun pèra' sekedar ingin tahu pidato Ki Malik, cukup lihat di TV BSM TV, KJTV Jember, atau JTV Surabaya, nanti live on stage TV One bulan Sya'ban. Ghulâ kontrak dua masjid, Sungai Mahakam, Kalimantan Timur, kemudian Sungai Sin, Masjid Sungai Cina di Kalimantan Barat. Ghânèka live, asalkan tidak ada corona dan aman di sana. Dhâggi' bâdâ TV pengajian akbar bersama KH Abdul Malik Sanusi. Sèrè Ka Malik, ghi ghulâ, maghi nga'-lènga'an kaman-kaman, ya. Ter padâ lanjhâng omor, ghi? En-maèn ka compo' empèyan, pon. Jhâ' okor bân pèssè. Ghulâ ta' andi' pèssè sè ajhâbissaghi, ta' osa okor ka pèssè. Nèka, nyeddhinga tanang bhâi nèka, pon. Dhunnya akhèrat ter padâ èpapolong sowarghâna Allah. Empèyan ka Bendebesa, ghulâ andi' compo' kassa'. È adâ'ân SMK 2. Bâdâ bung kontainer ajâ èjhuwâl. Nah, ghânèka kè bellè, bangun. Ghâbâyaghi pendopo, dâpor, jeddhing, lengkap. Tempat tamoy dari Kalimantan, Malaysia, kemarin dari Bangkok, Thailand. Ghulâ bân taon ka Thailand, Pak. 8.000 TKW neng Thailand nih. Ghulâ pidato neng Kedubes Thailand untuk Indonesia. Arè maon rèya. Nèka pernah ghulâ nanem polai rajâ sabbhân kassa', nondhu' nganti sothok bân maon. Bânnè sothok kadhibi'in kabânnya'an 15 orèng sanèka, ghi' dherek mapan mangkèn kassa'. Dhâddhi bhândhâ bâsa ghulâ andi' compo'. Mon sala tatemmoy bhândhâ bâsa kottha, ghulâ jhât bengko ghulâ. Ngèrèng, ka Beringin ghulâ mangkèn ghâbây ghedjhuk Madhurâ. Mellè bungko Madhurâ. Pendopo, kona'an ghâruwa, itu saya beli 480 juta, sabungko, benteng-genteng apa. Èsabâ' è attas, è ghunong, didirikan rumah tahfidz. Bâri' ghulâ ngangko' bhunga cempaka jâ-rajâ, Bu. Cempaka jiyâ bârâmpa, Pak? 2 juta ghulâ mellè. Tapè biaya operasional sè ngalè bân sè ngangko' ghu dherek, ghâghâr ka 9 juta, Pak. Bân trek-trek jiyâ, Pak. Ghemmet ollèna konjhângan samènggu ghi' buru kodhu sakalè. Èkabelli bhunga cempaka jiyâ. Tapè insyaallah abâli satèya, insyaallah. Tao polè mè' rogi satèya ko' ta' tao ghi' jâ. Yâ, Cong, mon ko' apidato neng Pontianak, satu pentas itu saya 8 juta, 10 juta. Kalau di Madura itu 5 juta. Satu pentas saarè la lèma'. Tao è dinna' arè bârâmpa. Arè ghi' nyoba ko' bârâmpa kèra-kèra è dinna'. Èberri' aèng malolo rèng cè' la cercer molaè bâri' èberri' aèng. Moga-moga rajâ manfaat, ghi. Sakènto bisaos dâri kaulâ akantha, malè imun empèyan kowat. Harus pajembhâr, jhâ' pasompek. Empèyan mon jhân sompek, mudah penyakit maso' ka empèyan. Dhâddhi pajembhâr, ta' andi' pèssè mèsem. Cè' ta' andi', mèsem pagghun. Cè' ta' andi' sakalè. Nongngep, pang-tapangan, bhânto. Ma' tadâ' sakalè pèssè ko' satèya. Moga-moga padâ ghâmpang rejekkè. Lanjhâng omor, sè rajâ otang lunas. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saka'ènto bisaos. Langsung du'a. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalin wal akhirin. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, sadhâjâ sè hadir salamettaghi, Ghustè. Selamatkan dari berbagai macam bencana, virus corona, angin puting beliung, gempa tektonik, longsoran tanah, meletusnya gunung. Moga-moga kaulâ sareng panjhennengngan èpasalamet bân Allah. Allahumma ya alima ma fis sudur, wahai Zat yang Maha Mengetahui segalanya, sè hadir samangkèn, Ghustè, dâri budi ka adâ', dâri kanan ka kiri, tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Bâdâ sè sompek urusan otang piutang. Bâdâ sè sompek urusan penyakit yang tidak kunjung sembuh. Bâdâ sè sompek urusan kerukunan yang tidak terus-menerus, Ghustè. Tatangghâ bân keluarga ta' patè rukun. Abdhina sompek, ya Allah. Ta' bisa ngadu ka bârâ' karena mereka tidak bisa juga adil di dalam melaksanakan segalanya. Hari ini kami memohon kepada-Mu, ya Allah. Sè sompek moga-moga èpajembhâr bân Allah. Sè rajâ otang moga-moga dhuli lunas. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah moga-moga kabul hajat. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wat tuqa wal huda wa ahlil khair. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Saka'ènto bisaos hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.